В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM 106,3. Дербентлив 104,9. Хасавюртлив 101,5. Зуьн салам рашал. Дагъусттаннал хабар дутӀисса информациялул программа дачинн дурну бурана Рянат Саидова. Режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана Сейдусейнова. Цал кутӀану миву бумуния. Аьрасатнал Федерациялул Президент Владимир Путиннул къулбасдунни ЦӀунтӀия райондалийсса Кидиро шяраву 197 уллай цува оьрмулу цӀахусса урчӀра шинавусса АхӀмад АхӀмадовлун «За спасение погибших» тӀисса медаль дулунсса хӀукмули. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал ирглийсса сессия тӀайла бувккунни МахӀачкъалалив. Яла агьаммур масъала бия Дагъусттан Республикалул ХӀукуматрал Председательнал лаксса шинал дурсса даврил хӀасиллая бусаву. Дуниялул хабарду. УттиваннуЯ вацинни гьартарзану бусану. Аьрасатнал Федерациялул Президент Владимир Путиннул къулбасдунни ЦӀунтӀия райондалийсса Кидиро шяраву 197 уллай цува оьрмулу цӀахусса урчӀра шинавусса АхӀмад АхӀмадовлун «За спасение погибших» тӀисса медаль дулунсса хӀукмули. Лаксса шинал июль зуруй 2026 уллай АхӀмад цува 76 къувхьуссаг. 1999 ва хъунначӀун къаларгун полициялул зузалтран оьрчӀал нурчӀал аьркъуьссия вацӀлув. Дагъусттан Республикалул аьрулчинсса созыврал Халкьуннал Мажлисрал ирглийсса кьулчинсса сессия тӀайла бувккунни МахӀачкъалалив. Сессиялий халбигьин кьинилул повесткалин ккаккан бувну бия 29 масъала. Мунил даврив гьурттушиннадунни Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликовлул. Яла агьаммур масъала бия Дагъусттан Республикалул ХӀукуматрал Председательнал лаксса шинал дурсса даврил хӀасиллая бусаву. Мунал цала ихтилатрал дайдихьудунни хасса аьралий операциялиясса мукъурттӀийну ва чӀурчӀавдунни жула республикалиясса чиварг яла захӀматсса масъалартта хӀучӀ бакъашшаллувуллай бушиври. ЧӀявуми агьалийнал хъинчурий ккарккунни Аьрасатнал Верховный Главнокомандующийнал дуллалимур ва уттигъанну мунал каруннища шама дагъусттанлувтуврал ларсунни бюхтулсса аьралий званиярду. Мигу хъанахъиссар генерал-полковник Рустам Мурадов, генерал-лейтенантнал цӀа дуллунни Эседулла Абачевлун ва генерал-майор дуллунни Сухраб АхӀмадовлун, увкунни Абдулмуслим Абдулмуслимовлун. 2002 Сухраб МахӀмадов жула лаккучуйвуй ва мунал цӀа дулаврияту жу бувсуссия уттинингу. Му бакъассагу ва аьралий операциялув ххюя дагъусттанлувтал лайкьхьуссар билаятрал яла бюхтулсса цӀардан, яни Аьрасатнал Веричувнал цӀардан ва КӀиттурша Чувшиврул орденнан. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликовлул бигарданин бувну сакин дурссар жува цачӀу буссар рутӀисса цӀанилусса фонд. Ва кумаг буллай буссар му хасса аьралий операциялув гьуртту хъанахъиминнан ва республикалий ливчӀусса миннал кулпатирддан. Ва лаксса шинал миккун харж буссар 150 миллион къуруш арцул, ххибунни ялагу премьернал. Шяраваллил хозяйстволув лаксса шинал хьусса ккаккияртту дурссар. Мукун лаксса шинал шяраваллил хозяйство ххичӀуннайдан личӀий дурссия 4 миллиард къуруш арцул. Аьрасатнул ахънилсса, ахъулсса, пиринж, къумайтӀутӀи ва яттил гъаттарал дикӀла саврил чулуха. Лаксса шинал пиринж бувхьусса хъуруххи шала дурссар 4500 гектарданул, кӀицӀбунни ялагу Абдулмуслим Абдулмуслимовлул. Мунал ялагу ххибунни лаксса шинал яла агьаммур масъалану хьушиву 2009 шиналнин республика ххичӀуннай дуллансса стратегия кьамулбаву ва мунин бувну ххюра инвестициялул проектущаллу дуллай байбивхьушиву. Миннул 21000 инсаннан зузикӀантуртӀущаллубантӀий бур ва аьмну миккун харждантӀий дур 69 миллиард къуруш арцул. Му бакъассагу лаксса шинал шамма завод зузи бувну бур Дагъусттаннай ва мигу хъанай бур тӀрун тӀисса къатри давриву ишладайсса къаркъусса ва хӀуьрусса материалу дайсса завод, медициналул кислород байсса трансформа тӀисса завод ва «Каспий Глаз» тӀисса пхӀуьрундалул ххаллу дайсса завод. Гӏямну промышленнострав биттурдан аьркинсса 15 инвестициялул проектрав ва мунийну щщаллубан аьркинссар кӀязалай 600 инсаннансса зузи кӀанттурду. Уттинин дурну дур 4 миллиард къурушрансса давуртту ва 600 инсаннансса зузи кӀанттурду щщаллубуну бур увкунни премьер-министрна. Агьалий щинал дузал баврил гьакъираву Дагъустай Республикалул хӀукуматрал кайлув чинал бувсунни буллай бушиву ЧӀиркӀей — МахӀачкъала — Каспийск тӀисса щина ххуллу. Миччара щинду цин бюхъяндиссар Избербашлевгу. Му давудан бюхъуссар Дагъустай Республикалул БекӀчи Сергей Меликовлул дурхусса бюджетрал кредитрайн бувну увкунни ялагу Абдулмуслимовлу. Республикалул хӀукуматрал кайлув чинал бусаврин бувну, анжах хъиривсса щинал ахирданийнин зунтӀий бур ичӀалал ххилчӀрурду журарти ихтачӀайсса ва минной къайдайсса заводру. Мунал бусаврин бувну Дарбантлий, Хасавюртлий ва Къарабудахкентулла райондалий бантӀий бур ххилчӀрурдалсса байсса заводру. Гьажанусса щинал тӀурччан марцӀисса билаят тӀисса проектрайн бувну Хасавюрт, Каспийск, Буйнакск, Южно-Сухокумск шагьрурдайсса ичӀалал ххилчӀрурдал бакӀурду бухлаган бантӀий бур. Республикалул ва муниципал ххуллурдайн увчӀуну Абдулмуслимовлул бувсунни цӀуну бувшиву ва реконструкция дуршиву 79 километралул лахъишиврисса ххуллурдай ва 15 ламурду ва анжах бакьин бувшиву 675 километралтту ххуллурдал. Бивхьушиву 29 видеофиксацияртту дайсса камерарду. Ахирданий премьер-министрнал ххибунни республикалул тарихраву цалчин миллатрал отраслевой программарду 100 процентрал биттур дуршиву. Доклад къуртал хьуну мукьах депутатурал премьер-министрна хьхьун буллунни цаппара суаллу. Миннувух бия МахӀачкъалалал аэропортрайн транспорт тахъашиврул масала. Му сукку бунни депутат Шамил ГӀумаровлул. Абдулмуслимовлул бувсунни Кьиблалул автостанциялия ва Расул ХӀамзатовлул кӀичӀирава аэропортринсса маршрутру сакиндансса конкурс баян бувну бушиву транспортрал министерствалул. Ялухлай буру му конкурсрал хӀасиллах ва ми маршрутирттӀих агьалий бухлансса транспортлал компаниярттан субсидиярттугу ккаккан бувну буссар увкунни премьер-министрнал. Ялагу сессиялий депутатурал цӀакьунни Жамал Алиев, республикалул инсантурал ихтияртту дуруччай уполномоченныйнал къуллугърай. Му бакъассагу депутатурал бивтунни мировой судьятал. Ялагу халдирхьунни цаппара закондалул проектирттавусса даххана шиннарду. Хасну паччахӀлугърал бахшиширттал гьакъиравусса закондалин бувну 83-лчин мур ва 84-лчин мур статьялаву даххана шинна дунни Дагъустай Республикалул лайхьхьусса журналист тӀисса цӀах ххидаврийну. ГӀурчӀал ихтияртту дуруччай закондалул 83-лчин мур статьялаву гӀурчӀан рухӀанийсса маърипатрал цӀуллусахшиврул чулухасса зарал биян баврия уруччавугу ххибунни. Транспортрал налограл закондалуву дунни гӀяралий операциялуву гьуртту хъанахъимий куклу машиналухсса налограй мурахас баву тӀисса даххана шинна. Сессиялул ахирданий Дагъустай Республикалул БекӀчинал Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутат Расим ХӀажиагъаевлун жагьилтал буттал ватан ххирану тарбияна дуллалисса давурттахлу тапшурдунни ГӀяхӀмадхан Султанлул цӀанийсса медаль. ХӀажиагъаев Дагъустаннал парламентрал депутатурава цалчин лавгуссар цалахушрай, хасса гӀяралий операция нанисса кӀанттурдайн. ЦӀанасса чӀумал му кутӀасса отпускрай шавай увкӀун ур. Цала ихтилатрав Расим ХӀажиагъаевлул барчаллагьрал махъру кунни цинявпагу Дагъустаннал агьалийных, хасса гӀяралий операциялуву гьуртту хъанахъиминнал чӀарав бацӀаврихлу. КъинтӀуллухсса щуркӀал хъанахъисса чӀумал хушавласун бигьассар увкунни мунал. Ялагу депутат ГӀабдуллагь МяхӀяммадовлун тапшурдунни Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал ХӀурматрал грамота. Мартрал 2-ний Къумукьнал театрдануву тӀитӀлатӀисса республикалий баян бувсса педагог-насихӀятчинал шин. Микку гьуртту шинна дантӀиссар Дагъустай Республикалий вице-премьер Муслим Цаликавовлул машгьурсса ва хӀурмат бусса педагогтурал, ветерантурал. Ккаккан дантӀиссар хъуннансса культуралул программа ва педагогтуран дулунтӀиссар паччахӀлугърал бахшишру. Къизилюрт шагьрулул бакӀчи хьуна увкьунни хасса гӀяралий операциялуву гьуртту хъанай икӀсса МяхӀяммадрасул Рамазановлущал. Цанна уттинин хас тахъасса шартӀирдавугу МяхӀяммадрасул гьанавиххи къавхьуну 103 буллай икӀсар Аьрасатнал цӀусса регионду дуруччин. Цанна шардату мачча гъаннал тӀайла дуркӀусса дукягӀчӀа ва янна Донецкалий лапар хъанахъисса ялгъузну ливчӀусса бугьарасса инсантуращал дачӀлай икӀсар му. Шагьрулул бакӀчинал барчаллагь увкунни МяхӀяммадрасул Рамазановлук хӀучӀ къакуну мобилизация баян байхтува, яний ватандалун нигьачӀав вугӀсав шайхту талан лагаврихлу. Дагъусттаннал шяравалил хозяйствалул министерствалул ва Дагъусттаннал багъманчитурал союзрал цачӀун мартрай тӀайла буккантӀиссар «Лучший обрезчик сада» тӀисса бас ччаллу. Никку гьурттухьунтӀиссар цалла районнай 500 кӀанттурду бувгьусса багъманчитал. Дагъусттан Республикалул шяравалил хозяйствалул министрнал цалчинмал хъиривчу Шарип Шариповлул бусаврин бувну ва конкурс тӀайла буклаккиссар багъманчитурал пишалул сила гьарай даву мурадрай. Шиккува бусан Дагъусттаннай багъир дахьдуссар 5900 гектар аьрщарал. Яла чӀявами багъру бурмахӀран Квантулла райондалий, Сулейман-Стальскаллал ва Хасавюртулла райондай. Дагъусттаннай жамятрал транспортрай заназисса инсантурал ххуллухсса багьа «Мир» карталихъ чӀинбулларчан 10 къурушрал лахӀхъана хъиссар. Му гьаллихъ чинна щурухьщиссар гьакӀинун ятиннай 400-рул мутталай. Карта аьркинссар Android системалихъ чӀин смартфондалин ласун ва «Мир Pay» ягун Samsung Pay тӀисса сервисрай сияхӀрай дихьин. Шиккува бусан Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул ва «Мир» компаниялул хъунама директор Владимир Комлевлул кьутӀи дурссар цачӀусса уттигу ца проект «Туристическая карта» тӀисса итада кьин. 2026-ку шинал февралданул 2 шиннай цӀусса чил хӀукуматирттал паспортру, яни биометрический паспортру ласунсса аьрзарду кьамур къабуллантӀиссар. Мунивсса валгу хъана хъиссар документрал бланкрай дикӀайсса микрочипру дакъашиву. Агана чаравакъатсамур вилаятрайн гьан багьлайсса, аммаки цала паспорт чӀумува бувккусса инсан ухьурчан миннаща бюхъантӀиссар ласун таки 3 шинал мутталий ишлабан бюхъайсса 5-рассакунмасса паспортру. Му паспорт ласун бюхъантӀиссар МФЦ-лин аьрзачивчун ва паччахӀлугърал пошлина дуллуну. Шиккува бусан 2022-ку шинал республикалул чӀява функцияртту биттурбай центрдани паспортру ласун аьрзарду буллуну бур 82500-ша инсантурал. Жу бусарду цӀусса хаварду. Утти вичи дишара хъиривсса передачалухъ.